Madzulo abwino alero loweruka ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndi ine Simeon Boyce komanso mzangayu Tauson Kamalata. Tiyambe ndi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wafika mdziko muno kuchokera mdziko la United States of America pomwe watsimikizira anthu mdziko muno kuti apindula kuchokera ku msonkhanowu. Nduna ya zofalitsa nkhani yapempha mamembala a bungwe logwira ntchito zofalitsa nkhani la Public Relations Society of Malawi kuti athandize pothana ndi kufalitsa nkhani zabodza pomwe dziko lino likukonzekera chisankho chaka chamawa. Ndipo munkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero osiyanasiyana a anthu aulumali la Malawi Pale Olympic Committee lapempha makolo kuti azilola ana awo kutenga mbali pa masewerowa. Tiyambe ndi nkhani yakuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuchokera ku New York dziko la United States of America komwe anakachita nawo msonkhano waukulu wa United Nations UNGA. Polankhula pomwe amafika pa bwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe, Dr. Chakwera anati dziko la Malawi lapereka tsatanetsatane wa mavuto omwe anthu akumana nawo mdziko muno ndipo zaoneka kale kuti maiko ndi mabungwe othandiza ali ndi chidwi chopereka thandizo. Dr. Chakwera ati chidwi komanso ukadaulo omwe Amalawi aonetsa polemba ndi kufotokoza mavuto awo zili nkuthekera kukwaniritsa masomphenya achitukuko omwe dziko lino likutsatira. Dr. Chakwera akufotokoza. Chifukwa chakuti mwayi unalipo wokhoza kufotokozera dziko lonse lapansi banja la maiko osiyanasiyana zina zimene tikukumana nazo pa ntchito yathu yachitukuko kwathu kuno, komanso kukhala ndi mwayi wapadera kukumana ndi wena ngakhale kukambirana za Malawi ndi ntchito imene tikuchita pofuna kuthana ndi vuto la njala chifukwa za nyengo zimene zationekera. Chikhulupiriro changa nchakuti wena amene walengeza kale zofuna kuthandiza dziko lino ndi wena amene ali kuganizira zimene tidalankhula nawo ndi zinthu zimene zatilimbitsa mtima kwambiri kuti anthu ali ndi kufuna kwabwino pofuna kuti ife tikalimbikira ntchito ndi zina zimene tayalazi ndiye kuti dziko lino litukukadi mwamsanga kusiyananso ndi mmene timaganizira. Padakali pano President yu watsindika kufunika kwa bata ndi mtendere pakati pa Malawi ngakhale atasiyana pandale. Dr. Chakwera amalankhula izi pa Area 18 pomwe anayima ndi kulankhula kwa khwimbi la anthu omwe amafika kuchokera mdziko la United States of America. Isaac Jali ali ndi ripoti. Pofika mdziko muno kuchokera ku United States of America kumene anakagwira ntchito zosiyanasiyana, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera analandiridwa ndi khwimbi la anthu lomwe linasonkhana pa Area 18 mu mzinda wa Lilongwe. Polankhula kwa anthuwo, mtsogoleri wa dziko linoyu anatsindika kufunika kuti Amalawi akhale ogwirizana, komanso anatsindika kuti ufulu wa demokrasi umapereka mwayi kwa aliyense ocheza kapena kugwirizana ndi aliyense amene angamufune. Kotero nkofunika kuti pasakhale aliyense amene angazunze nzake chifukwa cha zimene amakhulupirira mu ufulu wa demokrasi. Dr. Chakwera anapemphanso Amalawi kuti apitilize kulimbikira pa ntchito zosiyanasiyana zotukula dziko la Malawi. Dziko lino la Malawi, Amalawi ndife tonse. Wina asaope kukhala kuno ngati ndi mlendo. Dziko la aliyense. Malamulo wa dziko lino amalola inuyo musankhe bweza amene muziyenda naye. Wosakakamiza. Chifukwa chake wena akasankha kubwera kuchipaniko monga akuluakulu akhalapa tawalandira ndi manja wonse. Nkhani ya demokrasi yasiyana ndi mmene iwe uganizira kumtima kwako. Nkhani ya demokrasi yolemekeza anzako. Nkhani ya demokrasi yopereka ufulu kwa anzako. Nkhani ya demokrasi yopatsana ulemu.
mmene ndimabweramo ndege ili pafupi kutera ndimaona m'mindamo ambiri wakonzeka kale. Chimene chikufunika nkuti nyani samlekera mundayi, ife tikagwirebe ntchito molimbikira, ife tigwirizane potukula dziko lathu, ife tichite chilichonse chakuti wanthu wena akufuna kwabwino amene akutithandiza apeze ife anu ake osati manjalende ayi, koma tikugwira ntchito molimbika. Pomulandira president wa dziko linoyo, mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress MCP a Richard Chimwendo Banda anayamika president Chakwera kamba kachitukuko chimene boma lake likugwira m'madera osiyanasiyana a dziko lino, kuphatikizapo misewu ya makono yomwenso yathandizira kusintha mzinda wa Lilongwe omwe ndi likulu la dziko lino. Achimwendo Banda anadzudzulanso chipani cha Democratic Progressive kamba kolekerera mchitidwe wa ziwawa, ndipo anati nzodabwitsa kuti chipanicho chikukonza zionetsero ati kamba kodana ndi kugwiritsa ntchito zitupa zaunzika pa chisankho cha chaka chamawa. Iwo anakumbutsa Malawi kuti lamulo lokhazikitsa bungwe lochita kalembera wa anthu ndi kumawapatsa zitupa zaunzika lidavomerezedwa komanso kusayiniridwa mu nthawi ya ulamuliro wa DPP chakuma 2010. Kotero nzodabwitsa kuti chipanicho chayambanso kukana zitupa zaunzika pa chisankho cha chaka chamawa. Pa nkhani ya chakudya, Achimwendo Banda atsimikizira Malawi kuti president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera walamula kuti chimanga chiyambenso kugawidwa m'madera osiyanasiyana a dziko lino, kotero kuti aliyense savutika ndi njala. Ndipo anapempha Malawi kuti asamamvere zonena za andale ena omwe cholinga chawo ndi kufuna kubweretsa mpungwepungwe pakati pa anthu komanso zidani. Isaac Jali, MPC, Lilongwe. Nduna ya zofalitsa nkhani ndi luso la makono a Moses Kunkuyu yapempha bungwe la anthu ogwira ntchito zofalitsa nkhani m'makampani osiyanasiyana m'dziko muno la Public Relations Society of Malawi kuti agwirane manja pothana ndi kufalitsa nkhani zabodza pamene dziko lino likupita ku chisankho cha chaka chamawa. Ndunayi adanena izi ku Mangochi komwe yatsegulira msonkhano wapachaka wa bungweli. Iwo ati iyi ndi njira yokhayo yomwe ingathandize kuti anthu m'dziko muno adzachite chisankho mwaufulu mopanda kutsatira nkhani zabodza. Dave Oma ali ndi ripoti. Nthumwi za bungwe la anthu ofalitsa nkhani m'makampani osiyanasiyana aboma komanso omwe si aboma la Public Relations Society of Malawi PRSM zasonkhana ku Mangochi pa msonkhano wawo wapachaka. Mawu ake potsegulira msonkhanowu, nduna yofalitsa nkhani komanso luso la makono a Moses Kunkuyu apempha bungweli kuti lithandize poonetsetsa kuti anthu sakufalitsa nkhani zabodza zomwe zingapangitse kuti anthu adzaponye voti pa chisankho cha chaka chammawa mosazindikira. Ndunayi yati boma limazindikira kufunikira kwa bungweli, ndipo President Dr. Lazarus Makakathe Chakwera akufunisisa kuti anthu m'dziko muno azidziwa tsatanetsatane wamomwe zinthu zikuyendera powuzidwa zoona zokhazokha ngakhale ena amayesera kukhotetsa nkhani. Mutu okuti kakonzedwe kauthenga pofuna kutukula ufulu wa democracy ndi mutu wabwino kwambiri, ndipo kubwera pa nthawi yabwino imenenso tikupita ku chisankho chaka chamawa. Ndi nthawi imene anthu amakaonetsera ufulu wawo, koma ufulu umene ungofunika kuti anthu aja awugwiritse ntchito atamva zinthu zolondola. Tsono anthu amene amafalitsa ndi kuwulutsa nkhani, anthu amene amapanga izi zopereka mauthenga kwa ena, anthu amenewo ali ndi ntchito yaikulu yoonetsetsa kuti anthu alandire uthenga olondola. Anthu akapange chisankho okha pa zina zilizonse amapanga, apange chisankho okha koma osakhala chifukwa wina anapereka uthenga wabodza. Ndiye tikuwathokoza pano nabweretsa mutu umenewo, tikupempha kuti iwo apitilize kutsamira nsanamira zimene zili za ukadaulo wawo zokhazikika, komanso apitilize kuwuzana ndi anzawo ona zoti ngati tingayambitse ifeyo kumapereka uthenga olondola ndiponso moyenera, ndi mutu okuti olimbikitsa democracy ukhoza kukwaniritsidwa chifukwa tikamba ndi ifeyo kupereka uthenga moyenera. Mawu ake, President wa bungwe la PRSM a Benson Linje anagwirizana ndi pempholi, ndipo ati bungweli likukonza zokhazikitsa lamulo la ku nyumba ya malamulo
kuti likhale ndi mphamvu zambiri. Nkhani ndi chinthu chimene timagwiritsa ntchito kuwauza anthu, kuwadziwitsa anthu kuti kodi ndi ziti, ndi mfundo ziti zimene zititenge patsogolo kuti titukuke. Komanso mu nkhani ya democracy anthu akuyenera auzidwe information yokwanira ya zisankho, kuwalimbikitsa kuti akavote, akalembetse, akatani. Komanso ndi nkhani, ndi kufalitsa nkhani kumene kumapangitsa kuti anthu adziwe zimene zikuchitika, anthu athe kukambirana pamene pali kusamvana ndi zina zotero. Kenaka bungweli linakonza mwambo wopereka mphotho kwa anthu omwe agwira bwino ntchito yawo mchakachi. Mwa iwo asangwani mafulidwa akubungwera ona za chisankho mdziko muno alandira mendulo ya munthu amene wagwira ntchito modzipereka, pamene bungwe la National Initiative for Civic Education NICE lalandira mendulo monga bungwe lomwe lagwira bwino ntchito pofalitsa mauthenga komanso kuphunzitsa anthu zinthu zosiyanasiyana. Dave Uma, MBC Mangochi. Wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo Halima Daudi wayamikira bungwe la Our M Foundation kambako kweza ntchito zaumoyo kudzera mu ntchito zawo zomanga zipatala m'madera akumidzi mdziko muno. Iwo ati izi zithandiza anthu kuti azipeza thandizo kufupi ndi madera omwe akukhala. Daudi amayankhula izi mmodzi mwa mbewe mdera la mfumu yekulu Kawere mboma la Mchinji, kumwe bungwe la Our M Foundation lamanga chipatala cha makono ndi nyumba za ogwira ntchito pamalowa za ndalama zoposa 700 million kwacha. Yamikani Simutowe wadzandi ripoti. Wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo Halima Daudi wati boma likuyesetsa kukhazikitsa mfundo zofewa kuti mabungwe omwe saboma azigwira ntchito zawo zotukula moyo wa Amalawi mosavuta. Iwo ati boma lufunitsitsa kuti m'madera ambiri mukhale zipatala kuti anthu asamayende mtunda oposera makilomita 10 kuti apeze thandizo la chipatala. Ndi chipatala chofunikira kwambiri. Kunoko ndikutali anthu amayenda mtunda wotali kuti akapite akalandire chithandizo akadwala. Koma kubwera kwa chipatala chino kwapangisa kuti anthu akuno azipeza ma service awo pafupi. Ife ngati boma tiyothokoza kwambiri kwa anzathu amene atibwesera chinthu chimenechi. Makamaka ndithokoze Nisha ndi banja lake ndi azinzawo amene athandizira kumanga chino ngati chinocho. Mkulu wa ntchito za umoyo mboma la Mchinji Dr. Yohane Mwale wati mbuyomu anthu amayenda makilomita 20 komanso 30 kuti akalandire thandizo la chipatala kwa Kaigwazanga komanso kwa Nkanda mbomali. Izi zikutanthauza kunena kuti anthu amavutika kwambiri, komanso pano ifuna kuti chipatala chabwera pafupi. Sikutanthauza kunena kuti ifeyo tsopano anthu tathandizira pafupiso sazipitanso ku mitunda italitali kuti akapeze chithandizo yaye. Chipatalachi chili mudzi wa Mbewa ndipo mfumu yayikulu kumeneko ndi Kawere omwe alimbikitsa anthu kuti asamalire chipatalachi. Obwera kwa chipatala chimenechi kwatithandiza kwambiri kuchokera ku ife mafumu ana okalamba, zatithandiza kwambiri chifukwa ndi kusintha kwabwino mene mathandizo athu tizipapeza pafupi usiyana mitunda imene timenda itali. Wapampando wa bungwe la Our M Foundation mdziko muno wati pambali pomanga zipatala komanso kukumba mijiko, bungweli liyamba kupereka magalasi amaso aulere kwa ophunzira m'masukulu a sekondale kuti pasapezeke osiya sukulu panjira kamba kosaona bwino. Izi ati zichitika pansi pa ndondomeko yomwe akuitcha Ayeware Project. Yamikani Simtowe, MBC Mchinji. Ndipo chipatala cha Limbe Muslim Jamaat LMJ chikhala chikupereka thandizo lapadera kwa anthu omwe ali ndi vuto la mtima ndi mavuto ena ofunika ma operation. Malinga ndi mmodzi mwa akuluakulu madokotala apa chipatalachi Dr. Patrick Nachiko, madotolo ochokera pa chipatala cha Manipur mdziko la India akhala akuthandiza anthu odwalawa kuyambira pa 7 mpaka pa 10 mwezi uno ku chipatala cha LMJ kulimbe komanso ku LSJ kulilongwe. Dr. Nachiko akufotokoza. Tili ndi kampu imene madokotala athu ochokera ku India Manipur hospital akubwera kuti azatithandize kuona ma patient ndi anthu ena amene ali ndi mavuto makamaka zokhuza za mtima komanso anthu amene afunikira tuma operation timoto timoto. So kampu imene tikhala mplanta uno kuyambira pa 7 ndi pa 8 komanso kulilongwe ikakhala kuyambira pa 9 ndi pa 10 mwezi omwe uno October.
kumale kuno kuti ndi anthu ambiri amene ali ndi mavuto makamaka mwina mavuto a mtima, mwina anthu mtima onse ndi ofowoka, mtima onse kugwira ntchito bwinobwino. Chifukwa cha ma service athu nthawi zina mwina timakanika kuti anthu onsewa tafikire. Kampu imene itithandiza kuti anthu onse amene mwina tinali okanika kuwafikira panopa mwayi ukhala utawapezeka kuti athe kubwera ndi kuthandizidwa bwinobwino. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tonenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wafika mdziko muno kuchokera mdziko la United States komwe anakakhala nawo pa msonkhano wa United Nations. Nduna ya zofalitsa nkhani Moses Konkuyu yapempha mamembala a bungwe la Public Relations Society of Malawi kuti athandize pothana ndi kufalitsa nkhani zabodza. Ndipo munkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero osiyanasiyana a anthu aulumali la Malawi Pale Olympic Committee apempha makolo kuti azitola anawo kutenga nawo gawo pa masewerowa. Wow, your roof timber trusses look amazing. What's your secret? I only use the best anti-termite products on my timber. I trust Sheldrite Anti-Termite to keep them looking pristine. Sheldrite has a special formula that provides deep nourishment to the wood, protecting it from termites and other wood-boring insects. And the best part? It lasts longer than other brands. And it is also available in a colorless variant. See this? With Sheldrite, the liquid penetrates deep into the wood. But with this other brand, it barely covers the surface. Don't settle for cheap products. Choose Sheldrite. It's the premium choice. Sheldrite, the very best. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Kazembe wa dziko la German kuno ku Malawi Ute Konik wati apitirira kuthandiza anthu ochita ntchito za malonda mdziko muno omwe ali ndi kuthekera kupereka mwayi wa ntchito kwa chinyamata ambiri mdziko muno. Ute Konik anena izi pomwe amakhazikitsa thumba lapadera lothandizira anthu ochita ntchito za malonda. Zambiri mu ripoti la Trust Office. Thumba la ndalama la Growth Accelerator lomwe alikhazikitsa lachisanu mmawa likupereka mwayi kwa eni kampani zing'ono-zing'ono kuti apeze mwayi olandira ndalama zofikira $40,000 zomwe ndi 70 miliyoni kwacha kuno ku Malawi. Kazembe wa dziko la Germany kuno ku Malawi Ute Konik wati boma lawo lipitirira kuthandiza Malawi kuti ikwaniritse masomphenya a Malawi 2063. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku Growth Accelerator Tambulani Chunga watsindika kuti thumbali lipititsa patsogolo ntchito za malonda. Chikupereka mpata kwambiri kwa anyamata ndi atsikana aku Malawi amene ali ndi mabizinesi awo kuti titha kugwirira limodzi kuti tikuze mabizinesi awowo kuti kutsogoloko atinawonso atha kumathandiziranso chitukuko cha dziko lino. Mkulu wa bungwe la UNDP kuno Malawi Afenera Frost atsindika kuti thumbali lili ndi kuthekeranso kopititsa patsogolo ntchito za luso la makono monga za technology. Ndipo mmodzi mwa anthu omwe adapindula ndi thumbali ndi Rachel Kaunda yemwe akuti wapindula kwambiri ndi ndalama za Growth Accelerator. Panga Growth Accelerator ndikomwe kunatithandizira kuti chipinjo chimene chichepe popeza anatipasa ndalama zokwanira $40,000 imene inatithandiza kuti tingathe kugulira katundu amene amathandizira kugwira ntchito yathu yomwe timayuza madrone kuthandiza alimi. Thumba la Growth Accelerator lomwe lidayamba mchaka cha 2018 lathandiza kampani zing'ono-zing'ono zokwana 55 pofika lero, zinthu zomwe zathandiziranso kupereka mwayi wa ntchito kwa achinyamata. Trust Office, MBC Lilongwe. Mkulu wa World Bank muno Malawi Firas Rad wayamikira ntchito zingapo wayendera ntchito zingapo kuchikwawa zomwe World Bank ikugwira. Ntchitozo akuzigwira kudzera mu project yochedwa Governance to Enable Service Delivery JESID. Atatha kuyendera chipatala chatsopano cha Nkate Health Post, mkulu wa project ya JESID muno Malawi Charles Chunga anafotokoza motere. Project ya JESID imene
full timaitchira kuti governance sustainable service delivery. Project imeneyi ndiyoti timapereka ndalama zoti makhansolo azipangira zitukuko zosiyanasiyana. So taona kuti pa nthawi imene tikupanga implement project imeneyi makhansolo ambiri apanga zitukuko zochuluka zooneka kumaso kwa anthu. Andi zitukuko zimenezi zachitika chifukwa choti makhansolo aja tikupereka ndalama zimenezi kutengera ndi mmene council yachitira pa urgent pa assessment every year. Timapanga ngati kuyesa mayeso kuti kodi council ikuchita bwanji magawo osiyanasiyana kuphatikizapo magawo ngati akayendesedwe kachuma, magawo a machitidwe zachitukuko ndi council yonse imapangidwa assessment ndaneneramu. Then at the end timapereka ndalama kutengera ndi mmene council yachitira. Nditaona kuti makhansolo aja akukhanga tikudali pa mpikisano. Ndi chifukwa cha mpikisano ndimene kupangitsa kuti makhansolo azipanga zitukuko zija pa nthawi yofunikira komanso zitukuko zooneka kumaso kwa anthu. Ndikuti timapanganso agree makhansolo aja kuti zitukuko zimene apanga chaka chimene chocho zikhale zitukuko zoti athu kuwanitsa kuzimanga kuzipanga mu chaka chimodzi. Ndi kwambiri ndi zimenezozo kuti council yonse imaonetsetsa kuti ike chitukuko choti akwanitsa kupanga mu chaka chimodzi, komanso akapanga chaka chimodzi zitukukozo zikhale zooneka bwino, komanso zitukuko zikhale za mtengo wabwino. Makhansolo ena akukhanga kuti akubwera mbuyo, ena akupita patsogolo. Chimene chimachitika ndi choti monga mmene nafotokozera munthu kuti chaka chilichonse pamakhala ngati kamayeso imene imaitcha kuti LAP, Local Authority Performance Assessment. Bungwe la Malawi Black Economic Empowerment MABLEM lati likukayikira kuti pachitika chinyengo pa ganizo la bwalo la milandu ku Blantyre lomwe lalamula kuti kampani ya Salima Sugar isagwiritsenso ntchito makaunti ake aku banki. Bwalo la milanduli lalamula kuti Salima Sugar isagwiritsenso ntchito makaunti ake kampaka kusamvana komwe kudalipo pakati pa kampani komanso anthu aku India omwe amatsogolera kampani zaka zambuyomo. Zambiri zimene zivulali kapena zonongeke kamba ka chiganizo chimene khoti lapanga. Tunena kuti khoti ndi kuthekera ndi maufulu ogamula amene lingaganizire amene laonera nkhani, koma tinakakonda kuti pomapanga ziganizo aziyang'ana phindu la Malawi kuti pachigamulo chimene chinthu lotani. Makampani awawa amene atengera nkhani ku khoti wandiona kuti ali ndi zitokotoko zambiri zomwe zinayankhidwe. Khoti lomwe likuyena kugamula kuti makontrakt amene anapasidwa munjiranji chifukwa sanagwirizane ndi bodi ya Malawi Sugar yambuyomo, anagwirizana ndi munthu kuti abasi ndakupasani kampani yamba nikubweretsa anthu mu dziko muno. Kuli nkhani zina zonena kuti amene analipo anaononga ndalama, anasakuza ndalama, amene akupereka mwachitsanzo 12% ya mashares yawo sanapereke koma malandira ndalama kumapita nazo maiko akunja kufika pena nachokapa andi bili oposa 51 billion omwe sanatilipire komwe ananena kuti agula kampani. So kuli zambiri zimene zimachitika, ndetunena kuti anzathu akhotha akamapereka zigamulo zawo aziyang'ana phindu la Malawi pa chinthu chimene chikupangika kuti ndi Amalawi aphindulapo kapena ayi, kapena afuna kukomesa anthu amene ali obwerawo amene amationongerawo. Ife ationongera kale atijera kale, ndi tufuna tilamule kuti ndalama musazigwiritse ntchito, tufuna tiapase omwewa kuti ngati apezeke kuti awina mlandu, koma kwa ife tikuona ngati sizotheka kuti sizotheka kuti mwina akwaniritse kuwina chifukwa pali zambiri zimene zili zotakuka mlandu umene. Ndipo munkhani za masewero, bungwe lomwe limayendetsa masewero osiyanasiyana pakati pa anthu aulumali la Malawi Para-Olympic Committee lapempha makolo kuti azilola ana awo aulumali kutenga nawo mbali pa masewerowa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungweli a Joseph Galanje wanena izi pamwambo okondwerera mwezi wa oti anthu aulumali ali ndi kuthekera kuchita nawo masewero. Norbert Jameson ali ndi ripoti. Mwezi wa Septemba ndi omwe dziko la Malawi ndi maiko ena akumwera kwa Africa amakumbukira masewero omwe anthu amene ali ndi ulumali amachita. Koma chaka chino chikondwererochi chachitika mwezi wa Oktoba kamba kazovuta zina. Pa chikondwererochi ophunzira amaulumali osiyanasiyana kuchokera msukulu za Montfort Demonstration, Mereview komanso Chisombezi anabwera malo amodzi nkuchita masewero osiyanasiyana.
poyankhula pamwambowu wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la Malawi Paralympic Committee a Joseph Galanje anatsindika zakufunika kuti ana omwe ali ndi ulumali adzipatsidwa mwayi otenganawo mbali pa masewero. Mwina anthu ambiri sakudziwa kuti anthu amaulumali osiyanasiyana amapanganso masewero osiyanasiyana. Ndiyeti pano kuti anthu adziwe kuti amene ndi maulumali akupanga masewero osiyanasiyana. Amene ndi ana ulumali tikuwapempha kuti awalole anawo kapenanso abale awo amene ali ndi ulumali. Cholinga kuti atenge masewera. Ifonera kuti masewera amathandiza kuti thupi likhale lolimba amene aliyense amafunira masewera. Ndipo mkulu woyang'anira maphunziro mboma la Chiradzulu Mai Gertrude Maliko nawonso anapempha aphunzitsi komanso makolo kuti adziwalola ana omwe ali ndi ulumali kutenganawo mbali m'masewero osiyanasiyana. Mawu akulu ndikuwalimbikitsa kuti mwana wa ulumali ali ngati mwana wina aliyense, nayenso amafuna atasewera ndi anzake. Ndiye pamene anzake akusewera azithanso kumulola mwana uja kuti nayenso azikasewera ndi anzake kuti maluso amene ali nawo iye athenso kuwaonesa anzake. Ndipo mmodzi mwa ophunzira aulumali yemwe anatenganawo mbali pa masewero Samuel John Bosco analimbikitsa ana ena aulumali kuti adzitenganawo mbali m'masewero osiyanasiyana. Ndimasono zimakhala kwabwino kwambiri chifukwa zimatimira kuti tizichita zikhala ngati ena amachita anzathu. Ine ndikuwasimikiza sanga kuti ndizotheka kumapangana masewero amenewo ndipo ndiophweka kwambiri kuti akhale wasatu. Ndimasewera football, komanso ndimasewera sakilesi, komanso ndimasewera yothamangayi. Chaka chino dziko la Malawi linatenganawo mbali pa masewero apa dziko lonse a Paralympic omwe anachitika m'dziko la France, komwe bungwe la Malawi Paralympic Committee linatumiza othamanga anayi. Norbert Jameson, MBC Sport. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wafika mdziko muno kuchokera mdziko la United States of America pomwe watsimikizira anthu mdziko muno kuti apindula kuchokera ku msonkhanowo. Nduna ya zofalitsa nkhani yapempha mamembala a bungwe logwira ntchito zofalitsa nkhani la Public Relations Officer of Malawi kuti athandize pothana ndi kufalitsa nkhani zabodza pomwe dziko lino likukonzekera chisankho chaka chamawa. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero osiyanasiyana a anthu aulumali la Malawi Paralympic Committee apempha makolo kuti azilola ana awo kutenga nawo gawo pa masewerowa. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Simeon Boyce komanso nzangayu Tauson Kamalata. Tukufunirani usiku wabwino.